الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله الصادق الأمين، بأبي وأمي هو، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na terenganda nan cu kuɲi, na su xanta, na su mama, na su jura. Ay gumma yaxari ma axiri simmal minamma. A sere dallante, a sere kurumba. Dalli sittingol ɲaŋano, ma sittin noxon cerencu, ma hari benu ganta sitti ke kamma. I gi kitte kara tana. Na su kuɲi, na su xanta, na su mama. Wona alahadi ɲadi. Yimini fillandin karago. Hijiriya nga 1442. A ga gemu janvier xason 9 2022. O ga taxu ke siyonu 10 jabinden kamma. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala ti toxo siru. A di maxankuto kallanko. Allah toxonu ɲan pasu toxonun cuwa. A maxankutonu ɲan kallangunta maxankuton cuwa. Lianna Allah tana. I gana toxo siren gabe laye. An ga toxonu yogo ɲinayi, ani kun toxonu i jikkuntayi. An ga maxankutu yogonu ɲinayi, i gana i seren jakkini. Jaru ku i na maxankutu yogo ranga, a na yantanga. Ina wandangi minan kisimayi, an ga tunanta mahariyanta ta baga. Xa Allah ke, an ga da maxankutu sire su ko Allah yi, a wayi, ma ho waya a gan kallanguntayi. An ga da toxo sire su ko Allah da. Allah toxo sire su an ke ngatu, bo Allah toxonu ku sunta tuyini mew. Toxono wano hari xumbane kuntu a xunna yimme a maxa. Wala ɲaga ti toxo sirunga di maxankuto kallanko a na hurun nema. A na jangiranto saha ɲaŋi dani saga jamana kasurankon bagandi. Sere su ga da duwawu mundoyi, Allah ga nan pambi ke jara, na hajunu ku jara. Na noye do kisiye do tangaye do dejo ɲa. Na talibon piji bun timmandi. Ni warjaxa tuwaxu mun naxante Allah. An ga tu Allah ku talibo, ku xarallemmo. I me lemmon paga daga Europe wa. Honi ga downtown. I ma lemmo Allah nga tu kebe gi maxa menti kum maxa. Moye be gi me lemmo maxa Allah menti maxa. Kanda wara i ku. An paga kitandi kun cugandi. I daga tuwaxu mundu. Annabi ɲimmun xe. Honi daga Misra, Egypte. Honi wa maxa Saudi. Honi wa Sudan, honi wa Libi, a konti manga tampi. O da ɲaga Allah jalla wa ala, an na talibu ku hiji won timmandi, an ni wari yaxo tuwaxu mun nahanto. Allah i gana yan xaxaranŋe ke, an ɲalla wa sere bere moxon ne wondini, an ni bere ne wondi. Amma xaɲa, i kun daga tuwaxu mun, i daga dina ɲaxe mun, kudo illi ummatonu mbagu bitendi, illi ummatonu kawandi, i tananu, i mellemmo, i joto, kun daga do dunayi, amma xaɲa i gana yanxa i xarlanga, i bire moxo ngila samana Allah. Surtout Allah ga kiye be di sasa, a ɲi miyatunan xotoye de. O na naburin kiye ɲati. Nabure nga maxa fo wamma. Nabure ga nta maxa sorontantu sere yimme. O na ɲaga Allah ɲagara ku talibo su ga ɲini ɲa tuwaxu mundano ŋa. Yella nga na tuwaxu mun nahante kiniya. A do tuwaxu barkinte, a do tuwaxu senne, a do tuwaxu be noro ŋayi. An ni tanga fitnan tuwaxu wa, an ni tanga xatantan tuwaxu wa, an ni be moxon ne wondi tuwaxu ke halle yelli an ga na ummatonu nahambo gidi. An na tirano ŋasa gonne keni tanga hajumu nanan cu lew an ni hajunu ɲara. An na wuyum putu. Saha kamma, batiye kamma, kallenta bayini yella nga na alato. A ga na ri yella ga no sireɲi, o sirena furun cireɲi. Awa, kesi o hana be ga yere a ti, ما القول الراجح عندنا في كفر تارك الصلاة كسلا؟ Digan jitanten ni mani o kuma ga sallan balin toxen kafiraxu. An ga tutu wano na me so. Sere be ga na sallen toxono, a ga na ti salle kini gare ɲayi. Sallen ni gare ɲe wajibi he. Ke kama hara ga na salli kafiri ɲa ni. Bo a haga do ho wajibaxu ŋarandi. Ho be ulima min ad-din bid-darura. Siki mara ga ma salli. Xa ke kama a ma ti sere be sasa, a na salle ke, a ma ti sallen ni gare, sallen ni wajibi ɲa yi, xa nta sallini. A ma ro da Allah ko na gala. Tuwano nda me sori. Yogo nti kafiri ɲa ni, yogo nti kafiri fi a ti, diga njitanten ni kandi o ku maxa, ku digamu hilli, semben na kan xadi o ku maxa, o ku da kan kara wutu. Benu ga ti sere be ga na sallen toxono, a na ma ti sallen ni gare de, a duŋe sallen ŋa jimaxu, awa ashhadu an la ilaha illa Allah nkonno. Allah ga ti hoho a saxa suwa, a saxu kalle, a saxu wulliye, a saxu xabura, a konti manga tambi, bari o julata. An ta sallini. A wa tuxa wajibin xayi. Yogo nti kafiri ɲa ni. Yogo nti kafiri fe fasiki ɲa ni. Ku digamu hilli a to ku tuwaxu nendi. Semben na kan digame di aljawabu. O na ti jaabi, wallahi, ke ni masala yi kundu tuwano ŋa ra me soxa de. وكل من الفريقين عندهم أدلتهم. Tuwano nda me soxi yere, groupe nu hilli, ke kafiraxun da kafiraxun balaxundi. Dallu ɲa ni su maxa. ولكن القول الذي يطمئن إليه القلب ويكون فيه تخويف وتهديد هو القول بكفره، وذلك ليرتدع الناس عن ترك الصلاة، وإلا فمن حيث الأدلة فما أدري ما هو الراجح بين القولين، وذلك لقلة علمنا كما تعرفون. Digame be goni sondomen ŋa milene katte, o ku kun sondomen ŋa mile katte, kinu taxe ŋa di. Ken ni benu ga ti, sere be ga na sallen toxono, hara ga na ga ra toxono, farati ye ɲa kamma ga ma ti wajibi he, kafiri ɲa ni. An da ke digame wari de, o ku maxa kiyana xa ga butte murana. Saudi nkon na ke ara ya kamma. Ho be ga ni ŋa na ken ko, parce que kiyani digame be kanundinde ŋa di. An ga na ke holla tan ŋuɲi. Nanti sere be ga na sallen toxono, awa sere sehon konno, sere be ga na sallen toxono, kafiri fe, Allah ga mo de ma sere be ga faratini sallen di, a bi yollanti wuttu. An da famu de. Ke digame, ho be ga do malli ke digame, ke ya ɲaana sabun ŋa, soron na kanu sallen toxono. Bawo, sallan balaxu, junubu, misilimen nan xawa nan kanu, i ga na ti an ga na ke debari, junubu ŋa yi walla junubu nta yi. Xa bire be ga da tuwano ŋa ra me soxa an kafiraxun da an kafiraxun balaxu ɲa di. Gellan kama an ga na ŋa bonetu, an nan xawa wurunu sallen toxen ŋa de. Ken ga na ga hi, amma xo dalilen karanke, ku groupe nu hilli, konu ga dalilan nan cembenti hunen ŋa. D'abord, nke maxa, o kuma kiɲe sere nan to kuda, ما القول الراجح عندكم؟ Diga njitanten ni kandiya, o tuwaxu loxoyen jabuda. Ken ga na ga he, o ku mazhabi ke Imamuna Malik, rahmatullahi alayhi, xaramoxo Malik mazhabi, o ku mazhabi ke, يرون أنه غير كافر. I kunti sallan bali, sere be ga da sallen toxono, farati yeda, kafiri fe fasixi ɲa ni. ولذلك يقتل حدا لا كفرا. Ken ɲa sabun jigi sallen toxana, a ga na bana salli, o ga na karni, o na karni Allah haqqun karinde ɲa yi, o nta karni xo kafiri. A ga xo sere be ga na seren kari, o ga na karni, i ga na xisasun dabarne, i da kari حدا لا كفرا. A ga xo sere be ga na jeni, yaxinde, i ga gidinu ŋa Allah ma ga kara, i ma kafirin kari, i da kari Allah haqqun ɲa, o na waxarniya, o na salle, o na buru, musulmon banŋe. Xallu terenke rahimahullah, xallu jabi o من ترك فرضا. Sere be ga na farlan calli bane toxono, a ga ti bara i nta sallini, o xira. I na dugundi, لبقاء ركعة بسجدتيها من الضروري. I na dugun, a ga na ti ken i ma salli, i nta sallini. Xallu jabi o na dugundi, a ga na ken ko salli haqqati kebe. Katta arakan bane o haqqen ga toxo a di sujudu yu, gelli ken calli faqqati lagare. Lagancaran jalle a ti ke ma salli bara, i nta sallini. Sariyan ka hangan no maxa. O ha walla kiyen xenne nga na toxo arakan bane uccen pakke a ga ma salli. Xallu jabi o قتل بالسيف حدا. I na karni ti ka haɲe, anda حدا. Yere maxa dangan. I na karni ti ka haɲe Allah haqu, o nta karni kahiriya. ولو قال أنا أفعل, tusum bahinna xallu a kamma. ولو قال أنا أفعل, haraga na ti xa sigi hada barniya, a tara de. I ga na kari bire be, وصلى عليه غير فاضل. Sere sire tana na sallay, almami na ti xa sallay. Kuduna golle ke talla ɲexundi hadamaxundi, sere maxa golle men dabari. Antoro ŋali, a ti ولا يطمس قبره, o nta xaburan buruxana. Bo a ba kara kahirin kalle wa, a ba kara kahiriya. Xallu jabe habila fa'ita sallinta mongembe. Seren da ti ke, daru laxan jarangi ya i ma tuga, i bara i nta tugana, yonta ken karni. Awa da Allah nax. Allah le asahi digan jahante maxa. Hari bi xallu ti wal jahidu. Xa sallin kuxana, ma sallin kutana. Sere ga da sallin kutana, ndi salle gare ɲani wajibe, kafirun, ken ni kafirin ɲa. Shafi'i madhabi, sallen to xana, faratiye kamma, kafiri fe. Xaramoxo Ahmadu madhabi, rahimahumullahu ta'ala, Allah ga ni su nema, a ken madhabi kafiri ɲani. كفرا مخرجا من الملة. Sawri gomba ke a kamma. Sere be ga na sallen toxono, hari a ga na toxono kisi kase ɲa kamma, i ti kafiri ɲani كفرا مخرجا من الملة. ويحكى أن الإمام الشافعي والإمام أحمد رحمهم الله تناظرا في تارك الصلاة. نعم. I da me soxi sallen to xanan kitendi, xaramoxo Shafi'i do xaramoxo Ahmad. Shafi'i ken na walla nanti sallan bali, a ga ma sallen na kadi su kafiri fe. Ahmad ken ti kafiri ɲani. Bo Shafi'i ti wata, يا أحمد، أتقول أنه يكفر؟ Ahmada, an ken na wari nanti be ga na sallen toxono kafir, a ti a hankay, i ke da wari kafiri ɲa. Bo, a ta silamaxunu kammo. A ta haytini Allah, أشهد أن لا إله إلا. Shafi'i ta wa ken konno. Awa ken diga men konno. Awa Ahmadu ti kendi, a hay silamaxunu, an cage sallini. Shafi'i ti, صلاة الكافر لا تصح. Kafiri sallen ta sahana. A ga dangati kafiri nge ɲani su. Maxa ti an calli ke ta ba sallen ta sahana. Bo a silamaxunu kammo ko anti أشهد أن لا إله إلا الله. Awa ken diga me ga konno ga. فسكت إمام أحمد. Xaramoxo Ahmadu kuru, a kori Shafi'i jabini, رحمهم الله تعالى. Xa, o maxa me ketu, o maxa me nene, o maxa me jamma. Sere o sere, jamu ga ɲaxendi, o da Allah konna xada, o na Allah kuteye ngara umuman. Allah kuteye moxo mancu wara lew, sakka gollu dantanto wana ku ngara de. Yagu ku nga mene nan xoto harankalluwa. Filla kappe yagay. Kortende yagay. Nan cangati salle yagay. Bidi andabarinde yagay. Na soron toɲa yagay. Amma yagu kuy tangana mo ko Allah me, فأين تذهبون؟ Axa selle minna. Benu ga ma yagi ke Allah, i ga na sigi kane, ni sagon nabari Muhammadu tirni, i ga na kara, i selle minna. Sini summa ga sangati sallenga. Sallen be sanga hoy, ركن ثاني من أركان الدين. والسؤال الثاني. Ke so hilandi ɲa hayke. A ti yaxiye kine sino 15. Allah ma kiti hari kota bane i ga tuma yaxundi. I kina golle ɲaxamene bien. Awa xalisin kitta xanta oho kinniya. Ana su kinniya xalluɲa debendi. I sabari i muɲi. A portable ke fakkandi yaxarin contacte mbane. I sabari i muɲi. An tina hana. A hamminti maxa. I gana toyi. I remme gana toyi. A hamminti maxa. Wacca ke a xibaren paga da kiɲa. I gida ɲigo ɲakke. A do ken xallo contacte ŋa. Vidéo be ga wuri naxa. Vidéo ke wi maxa i téléphone noxondi. Sasa keso be gi maxaw. I na ko yaxare ke kina da ŋaniya ba. I gida ɲaxare ke da, i gida ɲigo ɲaxenda, i gida ɲaxare ke kina da ba. Nanti kina da yaxenga dome. Walla mina vidéo ke partage na sanki duna suna wala. I ke so mba yere. A do ke yaxu be kundi gayi, i malahi ke yaxu ine le, i ma ke yaxu tusu an taxiya. Bo an ga yigo maxa, o xa an ga nta yigo maxa. Ha? A hamminti maxa, a hamminti remmu maxa. الجواب, o na ti yaxare ke da jaabe ŋa, o da Allah ɲaaga صلاح الحال. Wali halanu yelli Allah ga na sirondi. Ya Rabbi, lagaru siru. Arna taqo i. Sere ken tadi minan ga nta Allah kutana. Kala gari siru, arna taqo i. Xo nga konno tusuru moxo be. Nke maxa ke hindan be sexere natu. Igo natu nanta ɲaxenda nanta ndo yaxarunga contacte ŋa. Ha! Yagu ɲa ke kundu. Ki hay yagun po dinka, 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 dinka ɲayi. An xawa harangane contacte ŋa nkagu ɲaxarun kun. Kan kawa yugu yugunu yakku ngana kitu gana koli dangani yaxaru ku i ga sikki kane xadi ni talla ngaja. Ora kanda ken sa bombo hamu. Ken ni xara ke gana ya gafir kenan kunne. Arno ale halan jirondi gundo yaxaru. Wa thaniyan. Nga hillandi be konnanda. An ga da hilin ko be kundu ɲaganani. Yo ke toxinte ɲani. Kene yaxarin cigintan karne. Yaxari sunta munda. An na tunantan kina do an yaxaru ŋa do. Anan pakke ɲa kinni. An ɲana ke go topitan. An ɲana iramu wankin. An ɲana hoho ɲana ke go. An ga tuli. An na ke go anan pay. An ga da jaban katu. An na ke go anan pay. An ga da kalisu katu kudo ke bangali anan pay. Kendo soron na ɲa dome. Muskila duro sheikhana. A ga go yigo xa sunta munda. An na tunanti, an ɲa kendo yigo tana wa dome. Amma n ga ti yigo ke hammintan maxa, hammintan lemmun maxa, gelli ken digame xa ga na saha xadi, an ga da ko moxo be kundu ɲaganai, o dalla ken ken jabi, nanti yaxare be kine ganta sikkan naxa, a ganta sikkan xibarunŋa, a kona an ŋoli nunda, an ga na kona an ŋoli nunda, i ma hibo gadi, walla woli ganta maxa, duruwa ŋa maxa na ɲaxun bagandi, yaxare naxa hanna kina, an beto hatare, anan kina, an caxura, anan kina. Gelli kuna, amadu ŋe changé ne, amadu ŋe sikkan fere, moyen xawa maxa, hari moyen ganta maxa. Shari'an ken da wajabi na yayi, moyen ganta ga den kine maxa, walla a ga na bara naxa hana, a ga na bara sikkan xibare, shari'an ma ba suradi, an na ɲaxun bagandi. An ga na ŋa Allah muɲini, sakka lemmu ŋa na ɲi gari, an do lemmun tellemin. Allah muɲini, an na golɲa kannan peron xara, nangi da ɲigun tirindi, a do duna sere suru, malla nan de manna bire, Allah na baraken kaɲu ndalle mundo, masha Allah, wala quwwata illa billahi. Allah na baraken la ɲimme dalle mundi. Amma be xay kubelu ga contacte ŋa, en ke sima ke ɲan toxinda hari a ganta naxa hana. Amma ri an tallo ye sino 15. Kota bane lingo ye yaxundi amma kita an jonu me ke ma tuma. Amma ran bagara ken ju muniya. Xaga kiɲe nan dalu yaxarun ŋa dome, problème ɲa hagari kundu. Ke muniyen xote, xote, xote ɲani yaxaren kamma. A xa ku ɲaxaru xaru sanganawo. Sakkanto ku yigu. Yigon nati nanti yakken do yigo tana wo dome. Mushkila kabira jiddan. Amma n ga ti an ke so higaro ke manna ko yaxare ke kina da manna maxa kona da. Nta tumi Allahumma ho sire manna ko yaxare ke kina da ŋani ya ba. Walla ho sire an nan kuru an na maxa ko yaxare kina da ŋani ya ba. A ga xo an na kona da ke ɲa ga na ho siren ŋa. Bo golli bole ke be kundi i ga kamma i na walla ken. An ga na ketu ke yaxare kina da. An kina ga na ketu nanti yaxare kina da ketu. Ma laxara kun ta xame sasi walla me. Walla nanti a ho siran na maxa ka da ŋani ya ba. Nga kanna ke ɲaxare yaxun na maxa daga bono. Nga kanna fitina na maxa daga dabari. Nga kanna misilmen pay wande nga maɲa. Ke haga di njaxali sas. Xangere kebe wori hina, maxa ti wo kinga, an kina ke gongo. An kina ke gongo, an na baga baga. Nan dando ngira ɲaxaren ki, ngira ɲigo ke ya kembe ga hiya. Amman tabu ke ken tani, lanta ke muɲini, nga ko na kina da. Walla an nan ngira ɲigo ke ya ken numéro ŋutu. An na téléphone na baxay. An di kina wa dome. An tambugi kina tandi. Amman tambugi kina tandi wa konno, i gira ɲigon. Maxa taxa an kute ta, a ga vidéo ɲa hay maxa na wara katan. A ga na ke moxo keta ke, a ga na ɲa imbe be keta, a hay kumina kendo an kina ke ya naxa. Ba hay tina an kina ke da ŋani, an ken da vidéo kita kam moxo. Keta i men pay kumini kuɲa naxa keta, i kun xa naxa ɲimbe, o ga na mugu nanta kumi, gello ma suwa na kahu imbe ke. Walla wona essence ko wona tallallay, imbe ke nan kumi kudo inda lallatume. Wa su'alu thalith. Ke so sikkandi be gaye. Hati kunga kino soro sikken. I su taxu nan gemu sehodi, nanti sungoli ɲa dome. Na buru benu gi maxati halle, debe noxondi. Kaptal do kaptalin palle. I su na ngoli ɲa dome, na buru kudi. Alhamdulillah, i su goli ɲa dome. I gida xoren fati en 2006. Ken fati. 2006. Ken fati. Alla la ɲema xeyen taxandi. Bo are mun nan loxo buru. A toxo axini ku heli. Axi banen xa fati yiriginu. Ken ŋa axi hillandi be ga fati ketare, ken ɲa kuɲa ha girnan cigi. Nanti nabure kebe ga ɲi gole ɲaŋa di, i kun kina bane ya homi nabure ke. Alla xa watu kundum be. Misiro sikki so wa honi. Migi xilli kiten ŋa. I jamanen kapitali. Be su wa jamanu kapital num moxontu. Inta kitini ti sariya, i kitini ti luwaɲe. I gida yaqqe kebe ga fati kundu, ay gida kebe ga fati kundu, a yaqqu. Kahitunu ɲana, yaxun kahiti ŋadu i gida ke naxa. I tampaga Maliya yonkunne ay de. Fayda finalima naburen cu lew, i ti yaxare ɲa hona suwa. A yaxu ɲa honi. I digamu hure ke yaxunda. I gida yaxunda ke ta, na mugu de. Nanti maxa ɲa. I maxa ke toxo, letan kiten ŋa. I na koy modunun ŋa, i na sariyan kiti. Yaxarun ti ma laxara kota. I kun kina honi xalisi ke su lew. Xalisi ke fay yaxaru kudira muɲa maxa. Alla wotu xa, i ke haqile, i taqen xalisi ke di. I gidan kubenu ga fati, i taqen ŋa xalisin di. Ke haga jina sama de الجواب. Jaabe, رحم الله أخويك برحمته الواسعة وجميع موتانا. Arna hinna ŋa gini ku filli suwa. Ti Alla hinne yuruwande, a do silami huren cu lew wasaniya. Nga hillandi be konno, ke ano ga dalla konno ga ti, o nta soron kon sayene, xana na buru ɲaxati me jina nguli ɲatiya. Xa gana dabarni su, an xawa kucce gana kara, a xana tonon taxandi be suni xallen kita. Sakkante ke mene andan xoxoden cun ina kantaga. Nanti xana wara luwasinŋa, ka yaxu ɲi harni soxi me. Arna la to kalle gana ɲa saza, problème pa. Kay min ro soxini me, ken taxandini kam moxo. Amma xa kungani. Muskila noxon. O kura ken ko nanti axino ga ko tabe go lenki. O gana bure ɲa xotondi hoho dambe. Ganni axinu kumpa minta di. Sirella goliɲa ŋa ŋuyu muma. Angida anda ngida ha gololo me an patu mali me na xa maxa. Ganni sonin kara sumpu ɲan xoto hoho dambe. A ganta dina. Xa wacca naburen nan xoto anga ma mulli. Naburen nan xoto ma anga ma mulli. Haro dina ŋa. والعياذ بالله. والله المستعان. Axinun nan kahina ngoriɲa dome na xasu ɲa xalisi bane xana kanun taga ani xasu na luwayin taxandi. Moxo wa halle. Fitina ɲalla baka fitina ngana bugu muskila duro. وثالثا nga sikkandi be konno. Awa, ketake. Xa xani xen taxandi de. Har le mugana ɲigal loxo. أين المشكلة؟ Xana xen taxandi, xana lemme su xalisin kinama ya. Walla xana konti ŋuɲi xana lemmu, xana lemmu nabure radi. Xa ganna xen taxandi sasa anga tu. Ke mone be sugaro kundu. A sundarono. Warabiya. Nga daga tandi be kon nan ngara ko bo gane kundu wa ganani. Awa jabintenga hure ke yakkunga. Ko angara ko mo gobe ina ɲa kundunga de. Xasinu magandi de. Ku xasinu i maxa taxu kuri de. Sere gana taxu wandi xalle di. Sakka fo be ga xo xe. Ko waxinu hillire mungano. I ma xoro. Kumpay ale timu ɲayi. Le tanga da kiniya. Oranta xa wutti baxa. Xa hankannen ken pe de. Jibirru gana sigi no ngani hankanne key. Le tan xibaren tano. To ngumba na nguru yo ngani. I ga tu nanti xa i kina bane fofe. Har le tanga da kiniya. Ina xasinum bagandi. Xara kanun qima. Xara xasinum bagandi. Furuku hilli xanna buruku taxandi xasoro sikkina xa. Ho honi xallen ŋutu. Anke mega birene. Annan xallen ŋutu. Furu fana kebe ga fati 2006. Ina xallen kini a soronga ina xe. I kun kina de gana gari fatini kundu. Ina xallun kini koni ke duna warna. Ke duna toxo. Ku ya gonda texe. I ŋuɲiniya. Na bure ken xa jarabin xoore, a fitinan xoore, aliŋoyen xoore. Gelli gama duŋe, nga ɲamarni kebe, an na wara. An na mungay. Iyo, an xa ndati wacca an nan cigi do key. A xa ɲana maxa na burin kasara duruwa. Afrikino baŋi no ɲimme tu. O kitugu. Sakka soninke ngana kiten kita. Letan baŋe. Aha. Tribunal nuku. I di sine mbire hon kita. A xa ɲana maxa na burin kasara duruwa. I gama duŋe, an pamulli ŋalla, Alla na ri kiti. Xa i maxi mello ke ŋuna de. A xo ha kiya di sasa. Yogonu kun gama kori, ho ho gana warandi naxa, an na wara Alla yi, nanti Alla na ri kiti, mi ga ɲaxali. Yalo, o ma saxu Alla kite ke yeb. O ma saxu laxara ye ŋa ba, walla mani foni. An ke matu ke ɲan kanun da dinan da Alla kama na ya ge magandi yere. Walli xalle maya de, an te toxo seren noxondi. Abadan, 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 abadan. والسؤال الرابع. Keni ke su naxatandi. Yaxare ɲa, a ti men ɲa ɲaxare, ke ɲa kinan fati France, i da xeyen taxandi duguta. Xa ɲi gada kangeno yaqqe ke. Tampindiro min xallu karagi. Min xallu ku karagi a da ku ɲa kine. Tampille ke min xalle a da ku loxayya. A di loxayya. Awa, masha Allah la quwwata illa billah. A do kawu ngari kara yere, Afriki, tagonda kangu lagani bono namaxa. Ma yida ngenan tini mini ndiyaba, idi bono namaxa. Bo tago gono xa burandi kendi siri, an ga na an kanciren kiɲe. I hay kanji ke joxay. I na mexe mbinne nga ben ka hay. Gana kay ke kine nga dumuna ga coy. Sine bane fak. A na xura. An ke mbili gan kangun kita ke tare. Sikana na hono taxana nga. Kusuba kabe diyo. Awa. I da tagonda kangu mononi. A ga yelle France, bo kebe de kine ke ma fati. A ti tagondan kangu monondi maxa de. Xa mi ga di tuga. A ti ke ma ta ni tuga de. I ga na ro kangu masala nga tasu yaxare na ti mi ga ran kangun tuga. I go na ti i ke ma ta ni tuga. Ani me? Ken palle yani ke ta i go ke di fati, kine ke di fati. Saka fati ke yaxaren da ke moxon cagandi soronda, ha, i ta ga na kundu ke ɲa. Kangu ku tuga nden tanga, ay meti i ma ta ni tuga. Ole où? Tu vas aller où? Digiran taxa maxa ngara gana, maxa ndu sugula. Xa ti yaxaren ti hari bi i me sonde me ɲankore taxunu. I da hina tuga. Timini be gi maxa sasa. I ga na tugana. Kanŋe ke waleri. Waleri be ga kanŋe ke lenki na ke ɲa kinni ba. Ma ken ga ɲa kinni ya sine be waleri be ga i na ke ɲa kinni. Ado. I na kinna xe maxa ndalle moɲa i na xe ba. Mi na sadaxini a da ŋaniya ba. Min daga umura ɲa dabari ti kanŋe ke a da. Al jawabu. Wala ti jaben ŋa. Allah gana hinna me ɲa ɲaxaren kina. Ti Allah hinna yirwante. Ado muslimin puren cule wa thaniya. Nga hinna ni be kon. إن كان الأمر كما ذكرت يا أيتها السائلة فليس على صديقتك ضمان. An ga da hinin koma ga ni ga ɲa kundu way. An me ɲa ɲaxare tuganden tay. E kine ma tar, i ke ma ta maxa tuga. Kine ɲa honi xalisi haqqen ŋa. A ga da gunu liba kama. عند المشكلة. صاحب الحق قد أسقط عنها حقه. أين المشكلة؟ Kine ɲa honi kanŋo, a ti ma ta ni tuga wure ni maniya. I yam ba maxa. Ani me xalas. Tuga nden ta xayi de. Ma Allahumma ganta ganani. Yaxare ke gana a ga tu nanti de xaraxa men balle ya koyoy. A ganta gana a ga tu nanti kine ma ken digame ko. Ani bagandi ken di de. Surtout haga ti sonno men kori taxunu. Ene kunni haga parna be telli ɲaxo. A ga ra a xuranda kat nan tan kinati. I ma tan ni tuga. Anda soron xa tirni, i ta ga ɲa kundu ke tuganden tanga. Hari bi an sonno men kori taxunu. Mba kora fahamunu hari bi a kori taxunu hobeya. Gilla gana ga tu nanti kundu heti. I kine ma ken ko, wajaba ya na tuga de. Xeye ɲani, tarika ɲani. A bane xalle he, a do fure ke xe maxantalle moy cuwa xalle ni. I cuwa xalle ni. A gana tugana, lenki kanŋu ku waleri be gi ya lenki. Ay ken waleri ya sappiya. Ani tuga. A gana tugana, a maxa sadaxi a da, a la. A maxa daga umuran ŋa huren da ti kun ŋa ay. A ken na kinni furen coro ɲa yi. Keta. Gelli ya do sere su gan xawana hure ke xe. I su gana gemu se hori, sase ke xorna ke sadaxi huren da. Walla sase ke no umuran dabari huren da tigi xalisi a marhabe. Xa ken bane nanti wa umuran dabari ni tay. Ken na hari sa a ba xalisin tuga wo. Sere katta ho dabarni a ɲimme xalisi ɲani. Xa wandi xalle mpe de. Ken wandi xalle ɲa. Nda fo mo. Ngal gal gare be konno. Ma nanga ba ke mukku nanti. Hatu on kaji de. Kanŋe be ga ɲaxaren ŋa. Kinen jere ke kanŋe kinaya. Ida ku kanŋu roxay. Biro ni ke ɲa na xaji kila samana mene. An na gusa wari hari yaxare ɲaxo ŋa na bogu. Kinen na ti kanŋu be ga maxa. I ma ɲini kine. I di xali hayya. Ani riti. Mati xo a kabele. Xo ga xorono ke hakkile ɲa da honne sere ga na kanŋe roxo yaqqe. Ani toxo maxa, ani gara siduwa. Yella gare alle ɲaxaren kanŋu, an gari taxunda alle ɲaxarun, an ga ni roxay, ani rondi, o do ken naxa. Ma ken ni, ken na ke, o ke, I don't know. Ken noxo birenu, a gin ke la samana mene. Kanŋu be gi yaqqen ŋa, i di kinaya, ya, i di roxaya, i ni kinay. Bon, wallahu a'la wa a'lam. Mata kabe de, xa na xo ga jilla samana honne mene. Liŋoye ŋa na yaxundi tay may, xa ga xo mari di ma. Loxonde daxa do keta. Wa su'alul khamisu, question karagandi ɲa hayere. A ti di kagu ɲaxare ɲanda me kuta. Futtampo, yaqqen futtampo. A ti ni huttampo n kiniya, a mi huttampo n bagandi de. A ti gere yaxun naburen tuga. A ti yaxun naburen ni yaxun naburen ɲa, ken peti hutten ŋa, hutten xa ni duran xalle ya. I ti no, i ke maxa hutte ke ha yaxun nabure ke dubane. I da me kuta ke ɲa i ga tini n tirindi aljawabu. Na ti jaabe, n toxo ni Ali Jangana, n toxo n peti Almami Jangana. N bay do an ga ti Almami Jangana groupe. N toxo ni Ali Jangana, n toxo n pe Almami Jangana. Hillandi be nga konno. Xa ga ni ke su litini, xa ta digamu ko, digamu be nu na hagiya, digame su na hagante, ama jare. Bi ɲaxe ɲa hagana me kuta, way sa xabare ɲa kam, ar ke maga. Ama ken baga. Be su ga da ɲaxen ca xabaren kamma. Ken ke ma ta ken garno ke su ke ken noxondi. Ma ke su konte ko ta kite gi ay ba. Ta kiten xibare ke. Voilà, ko nga tanda daru fata wa gedi. Ya ko go wacini, "Salam alaikum." Ndan ko ni ndan kanta. Ar ke su baga. Ama jari mangandi ni ɲaxe ɲa sa xabaren kamma. O ga sa xabaren kamma, o ga da me kuta. Wa saniya. Nga hillandi be konno. A ɲaxa ke haban xa, a ɲaxa ke habano xa, na xa bugu me yere. I yandi remmen kinan. I yandi futten pakken ko. I yan kata tini, yaxun nabure ke, futten pay ken noxon ɲa. Walla yaxun nabure ni kara, futten pon ni kara. Nta tukuna lale be gi, an gallo ku ba, hugu maxa yere. Yaxun nabure ni kara, futten pon ni kara, xo a ɲaxe ngara ko moxo be. Ke ɲa no xa maxa yere de. Xa ke do guna ɲaxe ke, o nta jamutu sakka na ti o da wa xabila yi, walla mo da nta xabila yi, xa da soron tirindi. I ga na ti yaxun nabure ke heti huttanpon ŋa, an na futtanpon ŋa to an na sagay, diga ngille heti ke. Wa su'alu sadisu, ke su tumundi ɲa hay ke. Ke su tumundi a ti wa duwawu muruno. A ga yaxare ɲaane. I kiye do liye ɲa hay me kundo xa suriye. A garni wakansin ŋa. Jote. Hammi. Kanuye. Ay to ko nanti mi ki nariye ken dal ngi dangani de. Xa ma telongo. Xa ma telongo, yite nun naxa. Telongo ngana bugu do noge ɲa. I kiye bugu do te ɲa. Ken jote da hammi ɲa hayya de. Hay ke terra i bire nu gana téléphone. I da ga de téléphone noxon ŋa. Annabi a kutu, a kutu, a kutu, a kutu, a kutu, a kutu de. An kapale ma ke hay xillu kundu, a kutu de. I gana kutu. A di kapale ma ke na diga. Ken ɲi go a harni wakansin ŋa xa suriye. I do ɲaga do wawa. Malla na killen koye honni yungin kuti. Hado malla ni dema sabari hona tallan ka hima ka sabari yanga. I tampiya de. Al jawabu. Wonati jaabe. Wada Allah ɲaganno jalla wa ala. Arna ke tora bogan kamma. Yaxare. Keni yaxa, ke kahini yaxare maxa toran po xore ɲa yaxundi. Yo. Allah ga dan kina ɲaxo kedo. Munda yiga pine. Ano. Hamin xorani boro. Ke gana taxu yaxaren kamma. Hey. Ngani hamana fakka. Ana xoso xuma. Mi gati bari kari ken ko a to yaba. Kete yaxaru yogonu xa keta ken daga hari na maxi jargi bo yogonu nta tuwo. Kumba simana ma ama saha. Nta pan xuma koy. Xora may ga, xora may sakka. Amani nga sankanga mantu arna saha ko wati heti. Kine ɲa hara wati, hammi no xammi ɲa hara ga, hammi no xammi ɲa hari kondu. Ana haren xumandini ya. Ana giyan cu dengene ya. An gana har daga ro scanner, dugo tornu kunta ho walla. Tubabunu kuma sini ku, inta hammi ngalla. Iba walla birenu, ni ga tara ngani, ni ga ti birenu, go da ngani, an ci men ho gabe ay de, an ci me ɲa gabe ne. Ngara kengarta, hammi no xammi ɲa hay. Na famuwa. Wa thaniyan, nga hi ola Allah ɲaga yilli Allah ga nonan ki na gemundi, talongon ta xunga. Nga hillani be ko nanda, an ga da hinin ko ga ganay kundu ɲa ganay su. Naam, ke kanunte ɲani yaxaren da. An kina warni, xa filliyana ma, ma xa sikkiyana ma, xa su hay parene. Ho holi moxon cirondi, xa nga tu katti a ɲenga xana xa wakkanna kiterenga. Ani mene ke hayta. Nda nga tele ho nga ɲaxe ɲanin xay, a kutu, a kutu, a kutu de, an ka palle ma ɲa hayrini. Ah non, an nga se a kutu, a kutu, an paxe to de, ma hayin kili, aha. An paxe to a kutu de, igo hajum bay nga tele ho nga, ey. Ya an ɲaxena, an na ta ɲaxena tele hon kutu an ɲaxe da. Ama ke bane kenni, ba balle mene yaxare ɲa kenni. Golle yeti ken, a wajibinten ŋa i gumma, on dolo yaxarun naxa. A ganta hinu dantanto, sariya ma ke mundo, boranta kenda. Sondo men pondo gon kanuye. Ay. قال تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. Kartumu do ɲaame, ni su ɲerundi an condo me kedi xanuya net, Allah nta yo. Sariya ma ke mundo ma. A do yaxu ɲeronde. Xo an ga na daga wuyu yaxare be banŋe, an do ken na yaxu ɲa lenki, man do ke xa na ɲa xumbane. Non. Sariya ma ke mun do maxa, maxa ke bane kumi haqqe ŋa ta. Fetu fatade, naxaha, saxurandi ɲerondi. Hada ken xa ŋa tole ma ko naxada, ɲerondi ndeke, yaxare su ali hala na ke ɲa saxa kam. A ga ni kere mu ɲa gabenni, kere mu ma gabo. A moxo te bangana nanti an na kusiɲo juru tammi, tammi, tammi. An ga na ken dabari su, an baga ɲangi ya ko. Likki be ga ke bane, a me nta ke bane. Lenŋa tunte ŋa ke maxa. Keri doro mun kare. Kulla wa ɲerono. Kunta ɲerono, mata gana xo wase gana ɲi maxa ti duran kara xo masala, an ɲa xumbilli bane ke habanu howa maxa, gida ɲigu howa maxa, an ke ta ken baɲi de, an ken ni ɲerondiniya. Xa différence ŋi menu naxa, a moxo te banga nonga ni an na hoho ali hala ɲa saxa kamma. Wa salis. Nga sikkandi be konnanda. Ɲunguye, ɲunguye nonu. Moxonu benu sariya ngana konte ɲunguye nga igu yogonu gi kamma hohana, na yaxaren kuma texen. An payaruna ken kompe gani ta. Xo allo kundun kundun ŋa. Allah watu hoho ma danga xanaxa. Ken xa ille ngana karande sani yaxare ke, maga daga du yanqindi joxendi kuro te nun natu, nanti xa tige, nanti di kina tige xusi. Ale ken nañi pakkille me do wakkille me maña. Ken yaxaren karneya. Ana tu nan dandi te nenga yaxun dabar andi ke kuma. Anda marhaba. Igo yogo no ke ñana. Wa thaniyan, ñengentaxu moxo hillandi, an pammi ganta ke bane maxa. Ke xarin bane gati fofo, batti ke nan nan peron xara. Ken dana hi hobey, ana konno amara xenga bosi, ñengentaxu ña. Wa thalitha, ñengentaxu moxo sikkandi, yaxarin banen kota an ga na ro kombe ne, anta bakka. Saxu hon xiri allo. An ga ne bakka ma wullu ha. Ke bane kombe nga ñerono ma kata urun na xana. Haji nga na salla nga na bugu. An na simana xo an pay ken kompe di Allah ntarono. A ga xo hare, a ga nga na hare hayno. Ke moxo ma xawa. Yaxarun na kesu korosiniya. Tey nun na kesu korosiniya warabiya. Ñengentaxu. Ano ñi naxa tandi. Ke ñambura suwa. Ano yaxari maye nan tige xusi banen kotanga. A suwa di. Yo. An ga na giri kita, kita, an ga na daga kota gumen banŋe, an na ti an tampi. Ana ma tampi. An daga kotan kini tenne ña. Wa khamisa, ñengentaxu noni karagandi, na teyne lemmen katu teynen da, na teyne lemmen katu teyne remme da. An ke ma ñondo sere be remme nga na gajata, an na a remme ke timmiya. Tusu an na le, an na yaxarin bane ña remmen katta banen da. An xare muni suwa. Ñengentaxu ña. Wa sadisa, ñengentaxu noni tummundi, an ga kanna yaxarin banen ŋa. Igu yogonu wadi hara yaxarin bane, a dan taxuna masala, ma teyni ke ga na bogu kandi birebe. A kanna teyni ke ni wari, i do yaxarin bane ŋa masala ŋa. A kanna. Wa sabiya. Ñengentaxu ña. Ñengentaxu nenu ñerundi. Nan toxa ñiramun kini yaxarin bane ke ñagi yanqini. Nta nda teynaxun na misa. Ke nga na ga numéro a ga na ga teynaxu li ke ga maxa hewo. An ga na yaxare be, an ga nta ñiramun kini yaxare be, nan ta ni yanqi. Amma ke yaxare tumandi. An da tumandi wa xa no, yaxarin kara amma tumandi. Parce que an paga da, an ni gundi duya. Tene gunde ñani, ñengentaxu ñani. Yaxarin bane ga ñiramun ñanqini. Ke bane xara wa wanqindini xa. A wanqinde labante a senne. Wa samina. Ñengentaxu noni segundi. A ga ne sere be wacca, moto nga maxa, toujours an ke ñini, yaxarin bane a taxu meni moto nga an palle, katta gunne, walla ga na pare, walla ga na debindara be, an na daga tunji, ke bane ga na pare daga loxu be, ay meni heron xara, ñengentaxu ñani. Wa tasiyan, ñengentaxu noni kabundi, na yaxarin bane nde terranga banen kane, ntaro Faransinko kudo, Europun kono, downtownun ko, kunkun ni bane keran nta daga na daga ye ña xotenni, mbaydo Gabonu ay, Port-Gentiny, Libreville nu, anda mugu de, masha Allah, la quwwata, Angola nu, ndatuma Angola xaro yen xoteni wo. Yaxari ngumu no ngani, Sarlonu, Guinée nu, yaxaren nan lo kunda ma xoto, walla hari masala capitale nu ku, ando yaxarin bane bay capitale nga, bane nga burusu nga, ke a golña nga mada, ko gada yaxare, ko bindani, ando ke bane. Walla i ha turu nuwa, anna ke bane denge bolongendi, burusu nga, na toxo a turu makiñe, kudi menu, ñengentaxu ñani, wa ashira, ñengentaxu ñoni, noni tammundi. Yaxarin bane an daga ne digamunu, an da kenname hayiniya, manga toxo muñene, a ga xo ndati sere ñi sambugu, Walla ga na convocation di nanti préfecture ti, a li kahitin ŋutu, an daga ne digamunu, an ŋasante, an gi yancire, an do ke bana ga ne digamunu, an xorsiya karama nduguta, an nangi an kutunu, a ga waxa ga da maka. Tammundo banandi, ɲengenta hunno tammundo banandi, an ga ɲira muncu walla, an ga ɲira muncu walla gari mbane ya ban. Makuro, amanya. Ɲengenta ko ɲan, ke bana ɲira mu ko, ani fayi ya ba. Mani bini ya ba. Mani kinni gida ɲugu ɲa. Tammundo hillandi, ɲengenta hunno tammundo hillandi, nan toxo yanqini xari mbane ban. Yaxaru gane sasa ne joxinga hoho maxa, i kura dundi. Yaxare su kota daga wanka joxendi. Walla na daga wanka ɲime duran joxendi. Xanke Kartumu kotani ba, an ɲanqina joxe ɲani. Kartumu kota he ba, an ɲanqina joxe ɲani amanya. Ɲengenta ko ɲani. Tammundo sikkandi, ɲengenta kun tammundo sikkandi. Na ho xobo teyimba, na ho xobo ɲaxenda, an ta me xobo no teyinnenda. Na ho mullin xobo na ɲaŋana mullin kinne. Ɲengenta kun ɲa. Warabiyan, nga hina ga tandi be konno keta, yugu benu ga ɲengene yaxarun naxa, be ga na pare an da ɲenge ke wara, sabunu benu ga nde mana sabu hana, an na tunandi ɲengentaxu, Alla da haramu wa de. Silamin xa nan xawa nan kanu kenga de. An nan xawa nan ɲagu Alla harami honga. إن الله يغار وغيرة الله أن يأتي المرء ما حرمه الله. Hadisa nda kiya ko de. وثانيا, sabu hillandi be gara wande mana. An na ɲengentaxu ŋara, an na tunanti ɲengentaxu toɲaŋunde ɲani, a do fisirin Allahu. Ke xarin pana, an da ke hinatu yaxare, ke hinandantu yigoy. Tambiye sugani, an do ke an da a joppa. Dulle sugani, an do ke an da joppa. Nanti ɲaxen care, ke yaxarin pana, an da ke yaxarin pana, an da ken kita, ke yaxarin pana a maxa. Gelli jagilin ko ŋanan ku hollemme, lenki walla daru. Doroxoto maxa fisirin Allahu ndabari. Ke moxo maɲa. Hari ke Faranci, hari ke Faranci ya de. Ke Faranci be an ga tu, yigu ŋano, a ne ga ɲamunta yigan. An na yaxarin pana ɲi, ken ni ramu ɲa kapame, a na dagi wanki, machine na labe, walla mayi, xo sella ŋa na daga tuga, walla mayi mena jimi, a ni ramu wanki, xo kara, yaxarin banen konpe an na ɲi, machine na labe ŋano. A nan talaxa mini ya de, tuttoyengunde ɲan de, haro fisirin Allahu. وثالثا, hi sikkandi be ga serende mana. An na ɲengentaxu ŋara, an nan cimme xibaru be ga dangando ke yaxare naxa. Ke yaxare be kunda an ga parna fisirin ŋara. An ga parna wundi, an ga ra tenne ŋuta kamma, an nan cimme koto be ga dangando ke naxa, koni ke holle meri daruwa. Warabiyan, sabu naxatandi be ga yigonde mana. An na ɲenge ŋara, an nan kanu, din, duna kotarinto. Ke yaxarin pana be kunda an ga da warra muru, an ga da fisirin ŋara. Alla ntaɲa, an ken tatu mannari wati. An xibaru na la gari ke maxa. Maɲo be ga da kinen dampu xempantay. Yaxarin xase be sago ŋarage. A ne laxara ma harri xempan lemme do pakki lemmentay. Ke yaxarin pana, an na wundi, na maɲo ŋuta kamma kota, ba nan do maɲo na wareme, maɲo na tin taxa ŋa yimme du. Walla ma na ri xalisi xore fa yamma. Walla an na mugu nan daru yugu ŋa dome. Yaxarin pana nke, gella ma daga duru lege joxen. Yo, وخامسا, hi kargandi be garo yigonde mana. An na ɲengentaxu ŋara. An nan cimme, an kallunu jikke. An dan ke yaxarin pana be kunda ga wunan maxa an ga da fisirin ŋara. Doroxoto simme an guronu ŋase kota. Ke yaxare habanu gannatu. Nanti ke yaxare rini wu an maxa. Inta kinnanga. I saxanga jikke. Silamaxu, tuwallemaxu jikke. Simme ken kota ŋa وسادسا. Sabu tumundi be gara wa yigonde mana. An na ɲengentaxu ŋara. An na simme xonanti le ɲaxaru ɲanan xa maxa. An ta mundan le ɲaxaren ki na ga toɲana. An xa yaxe ken ɲogo a le ɲaxare وسابعا. Sabu ɲerundi be. A ga yigonde mana an na ɲengentaxu ŋara. An na tunantan dan ke golle be kundu an ga dabarni. Yaxarin pana ke an ga torno. An ga kumani haqqunga. An ga rogono. An na tunantan ke ma fahamuwa. An pare muɲa barkindini kundu. An pari muɲa raga nani wurugi. An paɲana sabu nga kanga la garna are muɲa maxa. Are munga hasono ma ɲolle munga. Xa gabanga be kengana ɲana kenne ɲini, Alla ranke ɲigu xase xollonta ga ɲimen. Muri ga mangolle wara. وثامنا, sabu segundi be ganne mana. An na ɲengentaxu ŋara. Hinne. An na hinnan kagu ɲaxare ke an na tu Alla. Nan tara yaxullondi. Hinne ndo xanu yenya kamma. An na ke yaxare hayi, ke yaxare xoro. A dire munju saran maxa. A dire mukuran taxa dagana. Yogonu ma, yaxaru ku yogonu ma nun tabirene. I haba nun tabirene. Ke xare kota be ga xo lenki, Alla halle, a jikken paya ɲa, an ga na wu, ke xare ga na wu, an ɲan xawa na kurundi, an ke ɲa ga na xusa wundi xa. Wa tasiya, sabu kabundi be ga yigon demana. An na maxa ɲa, an na ɲengen taxu ŋara. An na tu nanti, ke yaxare be kundu an ga midene kattey, a ga dan torompa, a ra wa ɲambana de, a ga ra walle me de. Wa ashira, i tammunde be ga yigon demana. An na ɲengen taxu ŋara, an na ɲaxo bunne, an na maxa ɲaxo xedo, an na cimme kalle, kote be ga tini xa na yampa maxa. Awa haja, i ti xa na yampa maxa. Ken na yanke ɲiti. Wa su'alu sabi'u, ke yani question ɲerundi. A ti na terraɲa. I da yaxare ya mundu. Awa. Yaxunta hi a ɲeme, a xoro xa be na kiɲe loyeyi, i sarno ɲa hagadi liyen ndayi ndayi maxa i xortiya. Yaxare ke sarno mbede i me ma di haba, yigo ke ma da haba, ku ɲa hagati malli. Yaxare ke a liro tay, i ke xa moxo masiro. I kora fahamu. I ti mi galle ya ta, i moxo masiro. Yala humma keta, i ni mani yana. Moyen ti maxa i ra ga daga. Moyen ti maxa i ra ga yaxare ke dengi an dagi sagata. I ni yaxare ke wara kendi ba. Min ɲa kamoxo aljawabu. Wona ti jaabi arna moy ɲanganda. Arna moy ɲango suda. Na noye ɲa. Ti Allah hormanda barake. Nangari jaga sage moxon bo sire wa thaniya. Nga hillandi be konno, a ra wa ɲaana andi ma me, a da wa ɲaana andi ma me faham. Ke moxo fahamundi an pabano sirde. Nanti ali hala ɲa xotan nanga, amma bararini. A ra wa ɲini, i ma lojuru ke fahamu. Gellangana ko i ga na lojuru fahamu, i ga na tilli, daga. Allah xore ɲani, a ga na me dema. Sere lawa gelli teranga nari yari, taxano nan dema. Kira ɲaxarun ni kangum bagan. On talla ɲa ga na ide, xa ke talla ga na hi ɲa moxo be. Terenden xadi taxana he tabane, taxana he, wa, tabane he tay. Tay goro a daga sono, tay go na lingo. Ŋe ke maxa ke a komida, a ga na i ga na lojurun ba, na ke an baba, awa, sigin na likuna. Xa ha ha, on ti maxa len baba. An nari, ale kammo jaxanke, sabi xase gambi, arna hinne. Ndemugunante a ti, na bore ga roxo moxo moxo, an ga na moxontu, a ra wa ɲaxan dangindini. Na bore ga gabo moxo moxo, an ga na lahi, a suru a toxo ɲaxandi. Maxa yaxare ke wara, a ga na nga munda. A ga na nga tini, i ga na ti nanti moyen ti maxa no lew. A ɲan jahata ngarata anta kane anta halle. Allah nta bakka. Awa, ken ke ta ke, masha Allah, la quwwata illa billahi. Ko ɲanda kutombi. Ken de ke tangara kebe ko, na tan na maxa dabari. Wa ken kara hayni. An basangunda, yaxare ke xora wa taxunu, an gellan taragana, arantarini, a ga na toxo taxunu kunno, dan ke jama lagene, ke fitnan kiye. Wa su'alu thamin, ke yani ke to segundinga, i da yaxare ɲa mundu. Alhamdulillah, i da yaxare ke digamu, i da gemu seho, i da sorondi fabonun digamu, i di gemu seho, a toxo ina yaxu ɲa toxo na tamman lag. I ga na si wa tamman lag xaso su, ken xaso na girima. Inda ti kota su, ken kota na girima. I ke do yaxare nga dome, waw, maga wari yaxene. Yaxaren da sigi. Ke lemme sasa, ila hina ke lemme atu. Lemme ke, lembure ɲa, a ɲa harame ɲa, wala halale, parce que yaxare ke munduwa. I da munduwa de. I da maɲi xana xowa. I da munduwa. Al jawab. Sonati jabenga, lemme ke da lemme. Sharia lemme he. Laysa waladan halalan. Parce que an da mundu xa yaxu mattahi. An diga moxo ke da. An di ndatu yaxunta ba xadi su problème na. Donc, ken da koy nan di yaxu mattahi. Yaxu mattahi su, an baga soxor wali yaxare ɲa. Makhtuba, alo zawja, inda bal. Az-zawjatu, yaxare be yaxu nga tahi a kamma. Yaxu nda tammal lage, paɲeme, a ɲa nga ɲa. Xanda munduwa. Tayi, c'est vrai que sere tarantar na mundu a murunde ke halle, gellan ka donu gama njamba. Xa ɲaxe hede. Wala jalika Allah ntanya kalle ga ɲa kendi xeyen ta xana. Yaxare ke ndarno idda. Murundi goronda katta kangar kunnan gonga. Ila hagare me fulane. Basun dadi odamugu. Mo gara fay. Ona yaxun dabari. Ken noxo di la qaddar Allah. Waw. Kinan ku safat. Yaxare ke ndarno idda. Xeyen dada. Walla yigo ke fati, walla yaxare ke fati, yigo ke taxintara yaxare ke xeye. A ya xetu, a da munduwa, xa yaxun ma tahi. Xa yaxun ga na tahi, aqdun dabari, a toxo loye ɲa, yo kalle ga na ɲa kenda xawa me xeyene. Kede me be kunna an pa konno, halali lemme heti ke. Jemire me ɲani ke. An jammun tarunay. Xeyen tanda naxa, paqqillemme do waqqillemme ntanda naxa, junubun xawa xay xamene. Wa su'alu taju, ke yani kesu kabundi, a ga yaxare a ti kesun xasu danginte, i da bito karagi bane sumu watten cabuda. Sun xase kutte ke da sumini, sun xaso nga kara keta, I da koto kutuganden joppa. Ximani karandini me. I ga na bito li sikki sumu. I na wara, i na honne tuma, i na honne sumu, i na honne tuma. Finalement ke ta ko sari jaxa simaxa. I kilun bogu do, i ga da bitan pakke be sumu. I kilun bogu do bitan pakke mani men toxi maxa. In xawana ken ɲa kambo. Al jawab. Na tandangani jabe axi yaxare. Kende an pay haqqe ya sumunu de. Ma danxanaxun ga boganga nanti an dan bitan pakken kita. An pay haqqe ya sumunu. Ma danxanaxun garanga nanti an dan bitan pakken kita. A ga ɲa moxo moxo haraga nangara koye ke me sumu. An xawanna kentu. Haraga nangara bito 10 me sumu. An xawanna kentu. An ga na kora su tunu, an ga na kora tunu lew, bit tambo kebe ga nga susu sumu. Ihtiyatan. Bariyan na kenya. Wa su'alu li ashiru ke so tamundin bay. Na ɲigeti giribe. Kuweri. Bidiya ɲani mo? Al jawabu bidiya heti. لأن الأصوليين قسموا أفعال النبي صلى الله عليه وسلم إلى أنواع. Usulun gumu, annabi gollu, i di taxandi katta taxandu filli ma sikko. النوع الأول, noni hana, ما فعله لأجل التشريع فالأصل اتباعه، فالأصل اتباعه. Golle su, annabi ga da dabari sariya ne ɲaxanne maxa, a wajabay o na batu. Xo salle. Sakka ay medi صلوا كما رأيتموني أصلي. Walla hijju. A ti خذوا عني مناسككم. Kamboro sare. Annabi ga da golle su dabari sariya ɲa kamma. A ga da dabari ndona a ɲa sariya ɲayi. A wajaboy o na ken dabari. A ga salli moxo be, a jakka moxo be, a hijji moxo be. والنوع الثاني. Annabi gollu kunono hillandi ما فعله بمقتضى البشرية والعادة فلا يطلب في ذلك التأسي وتركه ليس بدعة. Golle be a ga da dabari ti hadamarenmaxun kille ɲayi, a do ladan kille, a ma wajaboy nan do na ken dabari, a ma wajaboy o na batu kendi. Ko a yige, a yigen do, a xenxon do, a tere moxon do, a mini moxo. No? Amara annabi a ɲi tamare ɲigana. Wajibi ho kamana dibo gana tamare ɲiga. Iyo. Xa, attention. A ga yige moxo ke kembe. Na ɲigeti noge, na bisimillahi nko, kenke la budda mona batu kundiya. Xa yige ke me xotte. No? Annabi ɲimme ke alayhi salatu wassalam, giribe ma boga kiyendi. O ga ɲi yigene no kono tayi ba dallo honne, kembiri ngire ke o biranta kono xaram Mahmud. O ga ɲi yigene, o ga giri juma, o ga yigene a bange, juma ɲigande. Ila cebu ɲa soro keto, o ga ɲa a yigana keta, a yigo ko satati, he, a ti xollinŋe, xollinŋe nciren, i go wana kende do toxo, a ti, ah, xollinŋe, ya, i ga konno, a linŋi faren na siri, ndi he, xa mulli de. O ha gi juma ɲadi, i men na maxoro maxa ko be gedi yere. Ma a xollinŋe ni faren kiyendi no. A ko sa ke ɲa ko ti xollinŋe. A siren ni i ga konno ke, a linŋi faren na siri. Ana ba ngoni. I gendo xenxo, a do annabi tere moxo, a do minne ke. Annabi da xunga daraga mini. Da xunga mallaga, ma wajaba nga min. Nallo avion nga, bidiya he. Maxa ci de bi awa annabi kiye, ni ko me ɲaani, d'accord, mais ken ni dunan xibaare ɲa yi ta. Ho ho gani ko dunan xibaaru kuway, bidiyan pinte kundi. Iyo. والنوع الثالث, noni sikkandi, golle be a ga da dabari, sariyanden ŋa di, jibiliyen xawa di, golle yani a ga da dabari. A na ni, a ga dabari, ay, xo siraxum jikkum do jibiliya, a ga dabari ladan kamma, xa en même temps, sariyanden xawa di. To anum bagar me soxi yeren xunne. Yala humma. A wajaba yu o ɲaxe da yere ba? Walla ma wajaba yu o ɲaxe da yere? Ku misal nan nga ba. Halu ganna arabin xarlemon ko a wuttu meni privé nunga. Ulama ul tullab al arab. Arabin xarlemon ku benu ga xarngo maxa Saudi ndo Misra ndo Kuwait ndo no gutrano. Kunya fannunu ke siri usulun gara. Ke misalen gabe gabe ɲani, ko hijju, annabi ga hijji. A setu hijju, a gani hijjunu, a setuwa. A ma tere. Bon, ku di menu sasa. Yala huma sette ke hiju ke, jibiliya ɲani ba, ma tashri'i ɲani ba, fas'alu ahla dhikri, xa do usulun mundirni. Walhamdulillah, lemina ngabu ngo maxa sasa, i ga gara dole arabiya ŋa, usulu ke da kambuwa, i do qaida ŋa tarne. En tout cas, an ken keso higaro kebe, na ɲigeti giribe, bidiya he. Ngen langa na noxu giribe logo manga. An nan kitella. An na famu de. Ku di menu na lo woto, woto loye, bidiya he. Bidiya he tu kuyu, ho ho gani annabi, a ga darbari ti tage moxondo, ladan karan ɲayi. Bidiyan pido, bidiyan pi tananta kendi. Maraqi Su'udi ngume a trinka, usul fiqh yani kitabe ya, a da suɲa bayta ɲa. Naga jendere ngare, وفعله المذكور في الجبلة كالأكل والشرب فليس ملة من غير لمح الوصف والذي احتمل شرعا ففيه تردد. من غير لمح الوصف، من غير لمح الوصف والذي احتمل شرعا ففيه قل تردد حصل. فالحج راكبا عليه يجري كضجعة بعد صلاة الفجر. Maxi bayi gunu ngani xanne katu kunu ke bayi tanga hillandi. وفعله المذكور في الجبلة كالأكل والشرب فليس بملة. Annabi gollu benu ga koni. A tage moxo ɲagara kun dabari, كالأكل والشرب, xo yige no minne, kenta kappe dinan binŋa. Ke baytan ga hillandi de, maxa kawa ngaren xanne ke lipa kunu de, nanti من غير لمح الوصف والذي احتمل شرعا ففيه قل تردد حصل. An ga na tinne ke baytan ga bugu medi, huttenga wuttin kambonga, ntengen gane, mo gana talibon dirndi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يأتيكم.